السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дорогие братья и сестры, сегодня мы будем, إن شاء الله الرحمن, с позволения Аллаха, мы сегодня сделаем 25-й урок из книги Муаллиму Сани. Вот это 25-й урок из книги Муаллиму Сани. Сегодня мы будем изучать буква Дад, إن شاء الله. Дад. Это не буква Д, а Да, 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 Дад. Вот так пишется в начале, в середине и в конце эта буква. Да, ды, ду. Да, ды, ду. Да, ды, ду. Первое слово у нас ضيف, ضيف. Второе слово عدل, عدل. ضيف، عدل. ضهب، ضهب، ضبط. ضهب، ضبط. ضعف، ضعف، عرض. На этом слове, на этом букве придётся потренироваться, братья и сестры. ضعف، عرض. مضرب، مضرب، مضرب. مضرب، مضرب. اضرب، اضرب، تضرب. اضرب، تضرب. أضرب، أضرب، نضرب. أضرب، نضرب. أضرب، نضرب. اضطرب، اضطرب، يضطرب، يضطرب. اضطرب، يضطرب. استضعف، استضعف. Не истадъафа, а استضعف. يستضعف، يستضعف. درس، ضرس. Видите разницу? درس، ضرس. ودع, тут буква даль, а следующая буква дад. ودع، وضع. ودع، وضع. ودع، وضع. بعد، بعض. بعد، بعض. بعد، بعض. ضا، ضي، ضو. ضيف، عضل، ضهب، ضبط، ضعف، عرض. مضرب، مضرب، اضرب، تضرب، أضرب، نضرب. اضطرب، يضطرب، استضعف، يستضعف. درس، ضرس. ودع، وضع. بعد، بعض. Братья и сестры, не пугайтесь от этого буквы, старайтесь произносить правильно. وبالله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.